Jo, mir sinn hei erëm bei engem Opening. Net nëmme Pokémon maache mer op Pure Channel, och heiansdo Amiibos wann et da ginn. Et ass erëm en neit Set erauskomm gewiescht, elo innerhalb iwwert de Summer gekuckt. A mir hunn hei d'Alterna Set eng Kéier vum Ayo an Oli, respektiv Kelly and Mary, wou mer hei eng Kéier zesumme wäerte elo kucken. Déi hu mer gesinn am Story-Modus, stounge se ëmmer esou dobäi als Supporter-Roll. An voilà, ech géif elo soen, dat ass bësse sou Gen. Schottesch Generatioun esou Splatoon 2 Vibes déi mer och do e bëssen och hunn. Däerfen an eiser Sammlung feelen, wëll dir wësst jo ech hunn als Zil ëmmer gehat all Splatoon Amiibo ze hunn. Mee d'Fro muss een sech stellen, wéi geet et d'nächst Joer virun mat Splatoon 4 oder Splatoon net 4? Kann ech iech scho sou bal soen, well aktuell ass Splatoon 3 jo schonn alles um Recyclen. Mir recyclen och eng Kéier kuerz. Sou, ech hoffen d'Kamera ass net hei gestruggelt. Da kucke mer hei de Spaass och direkt opzemaachen. Dat Kartonsbréif, wësst dat hei ass. Et gi Leit, déi hänke se alleguer esou doheem bei sech op, ouni opzemaachen. Ech sinn awer een, ech sinn een der Meenung, déi Splatoon-Amiibos wäerte keng Valeur méi gewannen an Zukunft. Vläit déi ganz, ganz selten, mee hei den Standard. Déi fir 20 Euro aktuell ëmmer erausginn, och just déi wäerten effektiv keng Valeur gewannen. Sou, muss mer e bëssen oppassen. Kandidaten Nummer eent hei, Dir gesitt et, ganz schéin a schwaarz, och hei en klengen Hittchen op, dann ronderëm eng Kett. Hätt ech mer elo kënne virstellen, datt do eng Posch eppes hätt kënne erëmaachen, mä bon, et huet dann do einfach den de Rimm vum vun der Box einfach sech schon am ugedo ass als stylisch ech sees dat ass keng Fra dat muss een wëssen an hei dann dee schéinen ähm, Prabbeli Parapluie Umbrella op Englesch och gesot an hat hei sou wéi eng äh, Queen e bëssen dat ass so d'Handkëssen d'Madamchen hei dee wat ech och cool fannen ass och artworkméisseg se hunn do sech ugepasst se hunn allen zwee simultan déi nämmlecht ähm, Faarf mir hu déi lescht Kéier och nach äh, Déi aner zwee nei Amiibos opgemaach gehat, also hei gesi mer och mat den Hänn, hatt huet dat bëssi méi, ech kéint scho bal soe bëssi méi tusseg hu mir se se opgemaach, hei ass bësse méi méi Queen-méisseg scho bal, mä mam Prabbeli deen, also de Prabbeli gefält mer hei am beschten. Hei och erëm da erëm seng seng kleng Kappbedeckung mat groen Hoer schonn, jo jo den Alter ass näischt Schéines, och d'Amiibos gi méi al an och d'Charaktere vun de Spiller. Muss wierklech bedenken, Splatoon ass jo elo zënter 2016, 2015 ënnerwee, wann net scho méi laang, wou mer do jo dann och schonn am gaange sinn, bon, zënter 10 Joer scho gro Hoer kriss, esou wéi mir wahrscheinlech spillen, denken ech schonn. Mä jo, also den Opening war dës Kéier ganz méi kuerz, ass eben déi Woch drop direkt erauskomm, fir dat mer de Projet och hei fannen, ech cool, hei eben och. Den Design. Mee soen ech merci nokucken. Hei vläit de Plastik och op d'Säit nach leeën. Dat war et dann mol erëm fir eng länger Zäit fir Openings vun Amiibos. Well ech kéint och nach Smash Amiibos erop man, mee ech hu mat Smash e bëssen eng ja eng Problemer aktuell wat d'Amiibos do ugeet, wëll ech do net vill domadder maachen. An dei Amiibos wäert ech vläit déi eng oder aner Kéier och benotzen. Dat war et, ech si raus. Dat war e klenge Video vun zwou, dräi Minutten. Eng Kéier hei um Donneschden. Merci fir d'Nokucken a bis dann. Ciao ciao.